Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? En esta ocasión les traigo un video sobre cómo reparar la cámara de un SS1060, es un M4. Este equipo tenía el problema de que no detectaba la cámara frontal. Para esto hay que flashear los archivos, pero hay que flashearlos desde Recovery. Si no puedes acceder a Recovery con los botones, vas a tener que entrar aquí a los ajustes, irte donde dice información del teléfono y presionar pones alguna de estas opciones, la vas a tener que presionar 7 veces para que te abra las opciones de desarrollo. Hay que activar la ecuación USB y conectar a la computadora. Una vez conectada a la computadora hay que ejecutar este comando, Adb Devices, y nos aparecerá el M4. Hay que ejecutar este otro comando, reboot, adb reboot recover. El teléfono se va a reiniciar en el recover. Una vez en el recovery seleccionamos la segunda opción y después la primera. Y vamos a instalar el Fix 1. Sí, instalar. Ahí terminó de instalar el Fix 1. Hay que esperar a que prenda el equipo. Vamos a pasar otra vez el dispositivo. Vamos a reiniciarlo de nuevo en nuevo recovery. Y ahora vamos a instalar de nuevo la primera opción. Vamos a instalar este que dice Parche Fix Camera SS1060. Vamos en sí. Aquí para seleccionar el Next hay que presionar el botón de encendido. Next. Y hay que esperar a que te vea. Como podemos ver, ya nos aparece mi cámara frontal y ya quedó funcionando.